Nyob zoo peb cov niam tsev txhua leej txhua tus na yom. Ces lub sij hawm no kuv yuav los teb ib nqe lus ntawm kuv cov me niam tsev uas nej pheej nug kuv hais tias siv ib tais nws puas zoo los sis siv ib tais nws puas yuav pab tau zoo na yom. Ces kuv kheev ntsib kuv cov me niam tsev nej nug li no tau kawg nkaus na yom. Ces yog li ntawd lub sij hawm no kuv los qhov video no thiab kuv yuav los teb cov lus uas nej hais tias niam laus siv koj lub tshuaj no tas ib tais nws puas zoo na yom. Ces lub sij hawm no kuv yuav los teb rau peb hais tias nyob txij ntawm uas peb cov nqaij hum los sis peb cov nqaij nws ntxim tshuaj ntau los sis ntxim tshuaj tsawg na yom. Ces nej los saib qhov video thiab nej los saib cov duab ntawm uas kuv yuav tham no na yom. Ntawm no nws yog tsob duab thiab nws yog daim duab thaum uas peb mus tsom teem los sis pab xiv tsom nws yuav nqus ti ti pom tau peb lub tsev tub mob theem ob los sis theem peb los sis theem plaub no yom, thiab thaum uas peb theem ib los sis thaum peb tsis tau mob no yom, ces peb lub ncauj tev tub nws zoo zoo nkauj li no. Thaum uas pib mob theem ib lawm ces nws yuav ua rau koj lub ncauj tev tub nws voog vog los sis nws muaj tej kua paug thiab nws tshwm tshwm kua dej dawb los sis ua koj lub ncauj tev tub nws qawj thiab nws mob ib qho me me li no saum uas koj lub ncauj tev tub lawm na yom. Yog li ntawd koj yog tus niam tsev uas koj xav tias koj siv ib tais nws puas zoo thiab koj siv ib tais es nws pab puas zoo, thaum uas koj mob lub ib lawm nws siv ib tais ces nws yeej yuav zoo. Tiam sis thaum uas koj mob loj ib yam li theem ob lawm ces koj yuav tsum tau siv tshuaj ntau thiab koj yuav tsum tau siv tshuaj kom txaus lwm tsheej nws mam li zoo tau ib yam li theem ib, thiab nws mam li zoo tau thooj nkaus thaum uas koj tsis tau mob ib yam li theem kws tsis tau mob no na yom. Thaum uas koj mob theem ob lawm ces nws yuav ua rau koj lub tsev tub nws liab thoob tag li ib nrab lawm na yom. Yog li ntawd koj siv ib tais ces nws yeej yuav tsis tau zoo. Thaum koj siv ib tais ces nws nyuam qhuav mus ntxawm ntxawm tau koj lub qhov txhab nws tsuas zoo ib ntsis xwb na yom. Kuv cov me niam tsev nej pheej nug hais tias siv ib tais puas zoo no yom, ces nej lub tsev tub nws mob voog vog tag li no lawm ces nws yuav tsum siv tshuaj ntau nws mam li zoo tau yam li theem ib no yom, ces nws yuav tsum siv sij hawm ntev thiab nws yuav tsum siv tshuaj ntau nws mam li rov qab zoo tau li theem thaum uas nws tsis tau mob hlo na yom. Yog koj yog tus niam tsev mob theem peb lawm ces nws yuav voog vog tag nrho koj lub tsev me nyuam du lug na yom. Yog li ntawd koj yuav tsum tau siv tshuaj ntau zog nws mam li zoo tau. Kuv cov me niam tsev hlub txhua tus, nej tsis paub hais tias nej lub ncauj tsev tub ib yam li cov duab no los mas, ces nej yuav tsum tau siv tshuaj ntau zog nws zoo li yam lub thib ob los sis thib ib ko nws mam li rov qab zoo taug mus rau lub uas nws mam li zoo taug nej tej kua paug kua yig uas nws teev rau hauv nws mob rau hauv lawm. Thaum uas nej siv tag tshuaj txaus lwm tsheej ces nws yuav mus tev nej lub kav txhab kom zoo zog thiab pab kom zoo zog li yam thib ob, qeb ob no yom, ces nej yuav tsum tau ua siab ntev siv thiab nej pheej tseev los siv cov tshuaj tag li, ces nws yuav pab tau nej lub ncauj tsev tub nws zoo ib ntsis ib ntsis tuaj thiab nws mam li zoo tau ib yam li lub thib ob ntawm no. Yog tias nej tsis kiag tsij siv ces nej yuav zoo tsis tau li txog lub uas thaum tsis tau mob no yom. Yog li ntawd kuv cov me niam tsev txhua leej txhua tus nej xav hais tias kom yuav pab tau nej zoo, yog li ntawd nej ua siab ntev los saib cov video no thiab nej los noog thaum kuv tham seb. Yog li ntawd peb yog tus niam tsev uas peb muaj mob thiab kuv los hais qhia rau kuv cov me niam tsev txhua leej txhua tus hais tias koj lub tsev tub nws mob me ces nws yuav siv tshuaj tsawg, nws mob loj ces nws yuav siv tshuaj ntau. Yog li ntawd tùy theo peb cơ địa, tùy theo peb cov nqaij thiab peb yuav siv ntau los sis tsis ntau kom nws yuav mus ntxaum tau peb lub qhov txhab, nws yuav mus pab tau peb lub ncauj tsev tub uas thaum peb liab tag du lug li ntawd nws zoo, nws yuav tsum ua cas twb yog siv mus txog li peb plaub lwm tsheej tej nws mam li zoo tau tus qab nawb kuv cov me hlub txhua tus. Yog tias leej twg xav tau tshuaj sau ntawv rau kuv los sis hu rau kuv lub số điện thoại 0398348426 uas kuv tso ntawm no nawb. Es nyob zoo peb txhua tus nawb yom.